Aññí honóddin social media mazé honíkor fotó loi. Hé, hé. Nur Kamal bái, tuñí honíkkar fotó loiyóre nuaiyó de hoi fari. Honíkor nam dóri against honíkor hotá nohoi. Exactly sóiyi, Nur Kamal bái. Tuñí honódin honóggua maincóre attack goijjó diyó nái, honóggua maincóre gail diyó diyó nái. Mani tuáñre aññí bout age lóti follow goijjí, mogor tuáñre aññí yián lon nofai. Kintu aijja screen or mazé dehódde, e fuawáre loi añáttun. Ji, ji, Nur Kamal bái. Toi fua íbaye ki keéne de yián ekkán añáráre dicá goríyore buzái do na. Kiccú hotá hoitó mone hoó. Nur Kamal bái, honó osubida nái bái. One hoi faribán. One openly hoi felo, somosya nái. Ho. Íbar nam mane aññí sóiyi nam nozaní. Íbar nam aññí zaní. Nur Kamal bái, aññí zaní uggwar nam. Íbar íbaye social media mazé aññí super star en hoó. Hé, yiáno sóiyi. Íba gíne íbaye super star hoó de. Yián sóiyi. Mogor íbar asól nam ekkán asé. Accá, super star óile ók ba super gadá óile ók, super zib óibo. Ó bái, ki hoitam? Aññí e manúiccúare, e báiware. Hé, manúic íbar, bái íbar nam, ki nam hoi faro na? Íbar nam óilde Cóncu Alom. Ete eçé giyam mazé nam diyé de ki nam? Kessú hotá hoóbolla sai. Ó bái. Nur Kamal bái hoi faribá, honó osubida nái. Mogor íbar nam asól nam óilde Cóncu Alom. Íbare maincé, íbaye social media mazé nam diyé de ki nam? Super star buli hoiyóre íbaye ki diyé, nam diyé uá. TikTok or mazé tuáñr dhoilla bodhoilla video dekí. Ji. Exactly right yián. Nur Kamal bái. Sóiyi. TikTok mazé bout dhoilla video ókkol dehá za. Íbar video bout dhoilla asé. Dekíle sóiyattú corom lage. Honóddin nohoi, kiccú nohoi. Ó, éilla betailla hotá yó hoi nofarile íbare betailla hotá hoile íbaye bekkúnore fúañti tuli ane dekí. Yián ekkán somosya no nái. Aijja eén ekkán video uggwá maincé añár hañsé share goijjé uggwá. Tóile tuáñre video ekkán share goijjé. Video yián tuñí saiyó né? Tuñí náki nosó? Sommani izzotdar maincé share goijjé. Ziyán dekíyore. Hé, yián dekíyore onottú keén laiggé? Yián dekí onottú oboicco háraf lagibó. Añáttu corom laiggé. Ó, tuáñttú corom lagé de, endilla video ekkán tuñí kiyólla sailá bái? Toi tuñí yiántu e rastar mazé, public place or mazé. Rastar mazé direct public place ot, ó bái. Ki hoitá re? Añára bái beci añci sai sai re. Uggwá bára goijjá. Hé bái, toi public e ki deké fán goijjé de yián ekkán añáráre clear gorí buzái do na. Nadiya, maiyafua uggwáre loiyóre. Hé, maiyafuain to bái, íballá iín to ki nam buli hoó de? Sodor Am. Ziín gorór. Ji, ji, ji bái, gorór de yián beci golot. Yián one ziyán hoiyón, yián kintu ekkán sóiyi hotá hoiyón one. Iín tuñí de honó izzot somman kessú nobuzó. Hé, sóiyi hotá hoiyó yián ekkán one. Izzot somman sintó buli bái, hamín goittó niya, hamín zibon olla de nogoittó. Tuáñre sairó dháttu añsíle cam- Sairó dháttu camilla asíle kiyán óibo bái, íbare asíle zendilla, no asíle endilla ari. Goríba ki? Loi ecamic honó izzot no neilibó. Ó, izzot. Íba bái, aijja izzot sintó buli edin óito niya, iín no óito to. Kintu tuáñr ham iínor zoriya, ó tuáñr ekkán foriso asé duwa. Íbar foriso, bála foriso asé to bái. Super star hoilé ekkán dhoóñr nam no niya, ekkán cóñço cóñço nam niya. Beci dhoóñr nam yián. Ruáingar fuain hoiyóre. Íba to Ruáinga buli hoiyóre, eéñtte namot asé diri, hamot mazé nái bái. Nam bodnam ói zargói. Nam to bodnam to hámaka óibo. Toi añára Ruáingar kessú olfo solfo izzot asé de, yiánor babote ki óibo? Olfo solfo Ruáingar izzot asé de, híin uddánti félai dewa. Sóiyi, sóiyi bái, yián. Noó de noó ne, yián beci cúndor hotá hoiyó. Tuñí yiánoré de asé buzái faijjó buli añí acá gorí. Buijjó niya? Toi yiántu ar kessú añáráre ekkána gorí buzái diba buli acá gorí. Ziín gorór, hórkor ziín gorór activity, ziín gorór TikTok or zoriya. Beci cúkuriya tuáñre, Kamal bái, tuñí de asé cúndor gorí ore buzái di faijjó añáráre, yiánolla buli añí tuáñre beci cúkuriya gorí. Ar specially tuñí añí video ibá banai buli hoiyóre añár loi ore attack kán no goríba. Añí tuáñre honó attack goijjí de noó. Hás gorí añí tuáñre monor bútottu beci ador gorí de, eçé bútore uá. Toi hás gorí añáttu tuáñr video gán saiyóre añáttu gom laiggé de tolla añí uggwá video banai. Toi yiánolla one naraz ki na, añí no zani, mogor onottú añár contract ó nai, onor contract ó añáttu nai. Just hono forisoy ó nai. Mogor bout bosór lóti añí onoré follow goijjí. Hás gorí onoré añí dilottú beci dua gorí. Thank you. Allar wasta ekká iín bondo goró.